Огдуос эмээххиннээххэ тахсарыллык, мин кинилэргэ сылдьар наадам суох, ааһа барыахпын син эрээри, эмээхсиннээххэ сөп-сөп сырыттахпына сатанар, оччоҕо санаам чэпчиир, кимиэхэ эрэ мүччүрүйбэт иэстээхпин онуоха-маныаха диэри үөрээбиккэ дылы буолабын. Өр сылдьыбатахпына туох эрэ итэҕэстээх-быһаҕастаах буолан хаалабын, быһата, улаханнык дубуксуйабын. Онуоха эбии өр көрсүбэтэхпинэ эмээхсин миигин сураһар сураҕа субу-субу иһиллээччи. Эмээхсин, Огдуос, атаһыҥ кэллэ. Хайа күннээҕи Уу, оҕом хоппуруон кэлбит эбит дуу, күрдьэн хараҕым көрбөт буолан иһэрэ. Мин Ылтаҕымаас бу Араппыайдыын кэпсэтэ түс. Мин билигин тахсыам. Дорооболорум. Иә, баараппый, исиһин көрүс. Ии, оҕолорум котокулар кэллилэр дичэ киирэн ааһыҥ оҕолор гынньахтаныҥ. Хата чэйдиэхпит. Чэ, онноҕуна кэпсии-ипсии олорун. Арыппыйдьан уҥаххайда олороллор. Туох сүөһүгүт аскыт. Кэммитин аны олоробут. Дьэбэтти. Ынахпытын төрөөтүт? Төрөөн уонча хонуктааҕыта. Тыгы оҕото. Дьэ үүт ас бөҕө буолбуккут. Бэт. Ото дьонум туу да дииллэр. Ийэм ыанньык сыттыы, аҕабат тиэйэр. Бэйэм арыыттыыбын. Ийэ, биһиги үбэлэһэн бараммыт бу күһүн оҕолбоһор буолуо. Манан туох дии Ээ, дьэ ото бэттэ, ону мин туох диэн утарыахпын. Күһүн буоллаҕа өссө ото идэһэҥин өлүүтэ. Үөдэрдээҕи кытта кэпсэтэ барыта уруу оҕото эҥин тэрийиэ диэбит буоллаҕа дии. Кыранда буоллар. Оҕом бэлиэр улаатан дьэ бу тиийиит аҕалан ийэтин үөрдэн эрдэҕэ. Бэт буккуйа турмааны кыра киһиэхэ кыра хабырыыска биэрэм. Хабырыыс меня бассейнна да гынан. Метахмаяха. Атамен аатыным диэни? Хабырыыс. Онтонен? Баһылай. Хаас класс көрнегит? Үһүс көмүс. Үөрэххэ үчүгэйгит? Үчүгэй. Сэрии хаһан бүтүө буолан дьаһаныгын? Итин билээхтии тоҕойуом. Туох да диэн этэр кыах уох сөбүн сэрии быһыылаах эрээри тиһин кыайыахпыт диэн ин элбэх куорат ыллыбыт иин диэтэллэр. Киһи бөҕөнү хомуйан эрэллэр быһыылаах. Ити таһаарыы ылбыт Сэмэннээх уоллары туһураҕа өппүт диэн курах кэлэр иччитии истистэ сүрэҕэ да ыалдьар. Ыаллар кэпсээҥҥит Кэпсээ оо, эмчи. Дьэ мин бу бырабылыанньаттан ыаллары кэрийэ сылдьабын, бу бэбиэскэ түҥэтэ сылдьабын. Бу кимээскэ эмиэ бэбиэскэ биэрдилэр. Бүгүн түөрт чааска бырабылыанньаҕа тиийиэхтээҕим. Айыы, бэбиэскэ да. Оо, дьэ муҥда буолар Хайыах муҥутуй? Тойон тугу эрэ тэрийэн көрөрбүт буолуо. Хайыах баҕайытый? Ийэ билбэтим. Дьэ тоон күүппүтүм ыраатта. Дэриэбинэҕэ туох холум баар. Кэм чаайдыы аһыы-аһыыгын дьэ кэпсээ тоҕ. Это дьэ Күүппүтүм ыраатта. холкуос холуна элбэх баҕа бу. Холодоһуох буолан кыайан сылдьан ааспатым. Бэрэссэдээтэлбит Уйбаан Николаевич куоракка киирдэ. Туохха бардаҕай? Мунньахха киирдэ. Ол онно туох эрэ уопсайынан наҕараада дуу туох туттараары ылбыттар үһү ураҕа. Биһи холкуоспут үчүгэй үлэтин иһин диэн. Уонна кимнээх зарядкаларбыт туохха күлүөккэ киирэр олордо. Агааппыйа эмээххин уонна Катерина Эбэ, үчүгэй үлэлээхтэрин иһин. Уонна ол ким Сэмэн Михайловичтаах Тылгыһыт бригадата эмиэ үчүгэй үлэлээх диэн эмиэ хайҕабыл курук дипломнай бэлбиттэр. Өттөҕөр. Онно Бу хаас оскуола тутууругар диэн улахан художник буолуохтаах. Маскардетигэр. Онно туохтан Оровентан эмиэ улахан бригаданы кытта тыраахтыр таһаарбыттар. Хан туох тыраахтыр үһү? Улахан туох дииллэр этэ улахан тыраахтыр этэ мастердарга аналлаах. Онно тоде туохпут үөбүт аспыт үчүгэй оппут маспыт тиийдэ. Бэтэ бүттэ. Уонна ханна олордугут? Ото биһиги үчүгэй, биирин ахпыт төрөөтө. Кимнээх вот ол били таһаара ылбыт эмэннээх уоллара куораттаммыт кэргэн аалбыт кыыс. Онтуттан иккиэн ол куоракка үөрэнэллэр. Ол, ол көрсүһүүтэ буолуохтаах. Бэрдэ эбит. Хаһан кэлэллэр үһү? Отоһо бу хоҥнубуттар диэбиттэр этэ. Бэт эбит диэтэйэ. Кимнээх уонна ити Баһылай уола Ааметтан холуспалаан кэлбит. Эт туппут, эр киһи бэрдэ буолбут дьэ. Убааппыт. Убааппыт. Кыыс аймаах дьэ кыысчаан киһитэ буолбут. Тыый. Ото буаҕа яхыллаахха ото быыкааҕа буоллаҕа. Билигин ото дьэ эр киһи буола сылдьар эбит өссө. Оннук ба. Кирилл оҕонньор билэр инигин? Билэр. Ол оҕонньор ытан ыалдьан баран дьэ айаннаата. Оо, бу эрэйдээҕи миигин онтуҥ хааһырда бээ, миигиттэн уонча сыл аҕа буолуохтаах. Оннук буолуо. Ол мин Аҕам бараахтаата. Ото бу тоҕус хонугун туола. Өйүүн, өйүүн, өйүүн ба. Эһиги сылгыларгытын хайдах тураллар? Ото дьэ сылгылара үчүгэйдик турар күтүөр киэнэ, уол киэнэ. Төрүү иликтэр билигин. Ото үчүгэйдик ырыган уох от быйыл. Холкуоста киэнэ үчүгэй да? Дьыла үчүгэй дьыллаах быйыл. Хаһыыта да үчүгэй. Дьэ, мин үлэ киһитэ ыксаатым хапта. Мин атааргым этэ. Ноколоор, били маскытын мускутун бэлэмнээҥ эрэ. Аҕабыт хаһан кэлэрий, киэһэ да буолан эрэрдии. Дьиэлээх киһи дьиэтигэр кэлэрэ да уолдьаста. Ким иһэр? Кимий? Егор, отец. Дьэ тоойуор. Этэҥҥэ. Мин тыыннаах сылдьарбыттан миигиннээҕэр быдан өйдөөх, быдан күүстээх, быдан үчүгэй көрүҥнээх кинээстэн туохпунан ордоммун Кини суох буолбутун кэннэ бу күөх сирэми бааһырда сылдьарбыттан кыбыста саныыбын. Бүгүн бу күнү, бу сири көрөргө мин Кирээстээҕэр тоҕо ордук ыраахтаах буолуохпун сөбүй? Сэрии, сэрии алдьархайын билбэтэх көлүөнэ суох буолуо. Биһиги эһэлэрбит, эбэлэрбит, ийэлэрбит уонна аҕаларбыт хайдахтаах курдук кыһалҕаны, кыһарҕаны көрсүбүттэрин, хайдахтаах ыарахан олоҕу эттэринэн-хааннарынан билбиттэрин ситэри өйдүүр, ырыҥалыыр кыахпыт суох. Арай кинилэр бэйэлэрин олохторун толук ууран сэриилэспиттэрин, утуйалларын, сынньаналларын умнан туран үлэлээбиттэрин, хамнаабыттарын, сэрии толоонугар атаарбыт хорсун-хоодуот уолаттарбытын, эр дьоннорбутун умнуо суохтаахпыт. Кэлэр көлүөнэҕэ кинилэр сырдык ааттара умнуллубакка тиэрдиллэригэр ытык иэстээхпитин өйдүү сылдьыахтаахпыт. Сэрии сыллара ырааттар ыраатан истэллэр да, хас биирдии киһиэхэ оспот баас буолан сүрэхтэригэр сөҥөн сылдьар. Сэрии уота таарыйбатах ыала диэн билигин 65 сыл да ааспытын кэннэ суох. Ким да ол ынырыктаах сэрииттэн туора туран хаалбатаҕа. Бу алдьархайдаах сэрии хаһан да хатыламматын, ийэлэр харахтарын уута тохтубатын. Аны хаһан даҕаны ийэ сүрэҕиттэн оҕотун сэрии уота былдьаабатын, күүтүү эрэйин билбэтин, куруук оҕото аттыгар баар буоллун. Арыылаах нэһилиэгиттэн барыта 172 киһи сэриигэ барбыта. Ол иһиттэн 80 эрэ киһи сэрииттэн төрөөбүт төрүт буоругар эргиллэн кэлбитэ. 92 буойун кыргыһыы толоонугар Ийэ дойдуларын көҥүлүнэн олохторун толук ууран геройдуу охтубуттара. Бу киинэбит оҕолору сэриигэ геройдуу охтубут ийэлэргэ ананар. Бу памятник Бакамдаттан сэриигэ барбыт буойуттар ааттарын үйэтитэргэ Кыайыы бион сыллаах юбилейыгар туруоруллубута. Памятник автора Николай Петрович Наумов.